Әрбіріңізге рахмет. Құдайым, той-тойда аласа берсін дейміз. Не қылайыз? Шаған жаным, құдайым, бақытты болайсаң. Қосағымен қосақ арып, құдайым, со. Ертең үбірлі шүбірлі болған құдайым да, сондай жақсы күндерінде, сондай жақсы ниетте қатынасқанымыз. Рахмет мына қалайық жиналғандарға. Құдайым, сіздердің үйіңізге барсаңыз, сондай жақсы ниетке, жақсы күндерге барғаймыз. Рахмет Жасукен аға аталарымыздың берген пәтерлері қабыл болса, ендігі нәубет қызымыздың ата-анасына беріледі. Жетілдірді талай шыңға жетелеп, өсірді ол алақанда мәпелеп, қатарыңнан кем қылмаған қорғанын, ақ пәтерін берер жаным қызым деп. Неке Тимур бүгін ыдыралды перзентіңіз Шахмоза қызыңызды өз теңін тауып, сіздің разылшылығыңызды алып, қызыңыз ұзатылып алдында тұрды. Қызыңызға ақ патияңызды берсеңіз. Рахмет әкесінің патиясы әр уақыт қызымызды қолап қуатлап тұрсын. Сіңдірді ол тәрбиесін санама. Анасындай кім жақын қыз балаға, қанша алғыс айтсаңдағы аз болар, әлпешлеген ақ сүт берген анаға. Неке бүгін Гүлназ қызымыз Камалға келді. Әр бір қыз бала анасының мейірман досы және сырласы болады. Неке бүгін һәм достыңыз, һәм сырласыңыз, һәм қызыңыз Шахмоза қызыңыз Камалға келді. Осы қызыңызға өзіңіздің ақ патияңызды берсеңіз. Рахмет анасының көзіне келген қуаныш жаслары әр уақыт қызымызды қолап қуатлап тұрсын. Өзге жұртқа бүгін дүзің шашылар, туры болсаң бақыт жолың ашылар, төркін көзден ұшып оптай басылар, шыққан қыз шилерден тысқары қызым. Атлануға жеңді түріп тұрыпсаң, Шахмоза қызым ақыл ойға тынықсаң, білемен ішіңнен тынып тұрыпсаң, хауа енеңізден қалған жол екен қызым. Өсіп өнген жер ғой баратырған жерім, төркін жақты да қадірлеп білін, енді бақыт тауып өсетін жерім, сізге сәтлі сапар тілеймен қызым. Неке бүгін Шахмоза қызым балалық пенен туған үйменен қоштасып, өз алдыңа шаңырақ құрып алдында тұрсан. Әр бір перзент ата-анасының разышылығын алып тұрмыс құрса, бұл бір ең бақытлы шаңырақлардың бірі болады. Әнеке сол шаңырақлардың біріне қатарында болғайсыз. Неке бүгіннен бастап сіз қосылып атырған ярыңыз бенен бақытлы тұрмыс кешіресіз, өзге үйге келін боласыз. Соның үшін өзің білмеген сырласпаған шаңыраққа баратырған соң, барғаннан кейін әме сізді сынайды. Соның үшін барған жеріңде қызметің дүзу болсын, сыйласықлы болғайсаң. Ата-анаңыз, әмде үлкен әжеңіз, Дәулетбике апамыз неке бүгін ел қалықты жинап сізді, Камалға келгеніңізді ел қалыққа білдірейін деп той беріп атырыпты. Беріп атырған тойлары тойларға ұлассын, сізге беріп атырған сауға саламларын күйеу баламыз бенен жақсы күндеріңізге пайдаланғайсыз. Ал күйеу баламыз, сізге айтарымыз, бүгіннен бастап ата-анасы Шахмоза қызымызды сізге аманат етіп тапсырады. Осы қызымыздың еш уақыт жүзінен күлкі айырмайсыз, және де көзіне жас ақтырмайсыз. Осы уақытқа шекем ата-анасы тәрбиелады, Камалға келтірді, оқытты. Неке несібесі қарызы келетін түскен екен. Халқымызда сөз бар, мен кезбеймен несібем кезеді дейді. Соның үшін қызымызға айтарымыз, неке Шымбай әнде қарызықтың арасына салып атырған алтын көпірлеріңіз бекем болсын. Бүгіннен бастап екі жасты үлкен қожалық қылу үшін ата-аналары және де жас үлкен апаларымыз екі жасты қолдап
қуатлап, үлкен тұрмыс кешіріп, қожалық болуына сүйесіп жібереміз. Соның үшін екеуіңіз ауыз біршілікті болуыңыз керек. Һәр уақыт сынақта боласыз. Соның үшін күйеу баламыз бұл жаққа өз ұлындай қызмет етсін. Ал Шахноза қызымыздың барған жерінде енесі һәм аналық һәм аталық парыздарын орылап, қызымызға ата енесі екінші ата ана болғай. Ал сіңлім, бұған барған соң сіздің қайын енеңіз екінші анаңыз болады. Соның үшін һәр шаңырақтың өз алдына үріп әдеті, өз дәстүрі болады. Сол жерге барған соң сол шаңырақтың үріп әдетін және де дәстүрін өз бойыңа сіңдіріп алғайсың. Әр уақыт қызметің дүзу болсын. Бұл жақта сенің қызметің менен ата анаңның жүзі жоғары болып, ата анаңыз мақтанып жүреді. Қарызу келетіна барған соң қай жердің тәрбиелағаны, қай қаланың қызы дегенде, Тимур хамде Гүлназдың тәрбиелағаны, Шымбай районының қызы деген атақларды алып бергейсен. Неге ендігі нәбет қызымызға адалған қалғымыздың мүлі дәстүрі Хажар қосығына беріледі. Хажар қосығы уақытында жасылкен ағаларымыз, аналарымыз маңлайларына сүйіп, қызымызды өз шаңырағына ұзатып саламыз ғане. Ал Шахноза сіңлім барған жерінде бақытты болсын. Айым, ай қызым, шаштарлары қырмызы, бесеу емес, он емес, он